kwelithuba sitshilo sathi thina siyanqina ukanti sizawunqina ngoku sinaye phakathi kwethu babsi Youth for Christ apha eAst London. Babsi masikwamkele. Enkosi mamkhe. Andizoba sayitsala sendizazisile kubaphulaphula bonke emakhaya ndabulisa once again ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Xa sendingena mamkhe kweli lizwi lanamhlanje ndifuna uqala kula ndawo uqale kuyo uthi bana ukhona umahluko phakathi komuntu ongakholwayo nokholwayo. Ngibona phi le ndawo kule verse kula ndawo ithetha ngomphefumulo ithi ngokwe elithemba sinalo ngokwe ankele yomphefumulo. Ingxaki bamkhe balapha kule ndawo yokuba umuntu ongakholwayo umphefumulo kuye yinto eyenza umuntu aphile athi umuntu okholwayo umphefumulo ngumuntu ofihle enyameni into ethi bana umuntu ungumphefumulo kodwa ufihle nje kule khonteni yenyama. That is where the confusion comes ke ngoku xa umuntu engakholwa but akuthetha ngeankele yomphefumulo akaze ayiqonda ukuthethwa ngantoni na. Now apha iyacacisa ubana xa kuthethwa ngeankele yomphefumulo kuthetha ngomuntu ubuwena ubukubakho. Hallelujah. Ithi xa iqala ke ngokumamkhe ngokwethemba esinalo uyibona ithetha nomuntu owazanayo noThixo uyibona ithetha nomuntu onobudlelwane noThixo kuba ayithi ngokwethemba esiza kuba nayo ithetha nomuntu onethemba analo kuYesu Kristu isuka ithembe lunguYesu Kristu ilifanise neankile iankile yomphefumulo angiqaqisa ankile kamamkhe umuntu ongayazi iankile ikhona into yinsimbi esetyenziswa pha kwinqanawe lwandle esetyenziswa ukuzinzisa inqanawe kuba siyalazi lwandle mana yinto engazinzanga ulwandle luhamba luhambe lube nenqwithelo kodwa iankile isetyenziswa ubana ilizinzise ayikhangela ngamehlo enyama uyibone njengento engathi ngayizikisa kodwa ayizange uzoyizikisa inqanawe izokuyizinzisa. Haleluya. Akuzijonge ke ngokuwena njengenqanawe ephakathi emhlabeni kwilizwe lingazinzanga. Haleluya. Uzijonge ubana kumaxesha atshintshayo kwimithetho etshintshayo kwi-theologies ezitshintshayo kwimfundiso ezitshintshayo wena uzinziswe yintoni na kodwa ithi le verse uThixo ufana neankile yomphefumulo. Haleluya. Haleluya. Intafika ithi noma izinto zingahambi kakuhle ebomini bakho kodwa ifika ukuzinzisa phakathi kwenkqwithelo zithi meko zijikelana nawe kodwa ifika ukuzinzisa le nto. Haleluya. Amen. Ukumvuyophi xa esithi ndiyamazi umhlawuleli uyaphila akayithethi le nto kuba inyama yakhe ingaguli akayithethi le nto kuba ingalahlekelanga zizinto kodwa uthethisa le nto kuba ezinze emphefumulweni kuba uyayazi ubana kunoThixo osemazulwini ndawo umzinzisayo umphefumulo athi noba ulusu lwami lungadlavulwa lube nje kodwa umphefumulo wam cannot be touched because uyayazi the understanding of having an anchor enguYesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Uyijonge ke mamkhe iankile ubana ayithathi iphoswe naphi na iankile ayithathi iphoswe emanzini kodwa ikhangelela indawo yamandla iyathatha ilandwe iyafihla ezantsi ematyeni kuba ayifihla ngamatyeni iyathatha iyobeka santini kodwa kunika ifake endaweni apho izoba namandla khona naku Yesu Kristu esemazulwini indawo yakhe yamandla kodwa ulawula izinto ezisezantsi emhlabeni siphakathi kwenkqwithelo kodwa uThixo semazulwini simaze zinzisa umphefumulo. Kuliva ikholwa lijongela neemeko ezininzi kulibuza ubana wenza njani umamkhe umve sithi umamkhe all is well not because all is well but she understands one thing wasezulwini. Hallelujah. Azinzisa umphefumulo. Mighty God. Uyawuzinzisa umphefumulo. Izinto zingalungi unga-understand na ubana wenze kanjani uzibuza ubana ndidlule kanjani kanti kodwa uthi ankile enguYesu Kristu ezinzisa umphefumulo. Andiyazi ke wena ke mntu ongenam ongazaniya nalo Yesu Kristu uba ukhopha njani kwilizwe elicruel kanjeni nangoku sithi istory zabantu abafundisa imfundiso ezilehle sika ezileyo but we understand
learned one thing that anke Lord. nguYesu Kristu Hallelujah. inyaniso uyayazi Mighty uthi God. umphefumulo yakho uyawuzinzisa Mighty God. izwi lakhe lingatshintshile Mighty God. uyakuzinzisa kulo Hallelujah. zifika imfundiso zingaziwa My God. kodwa xa ulele anke linguYesu Jesus. izwi lakhe lona litshintsha Hallelujah. ibililizo lona namhlanje Ewe. naseathi sezoba Hey. thank you very much ma. Amen. Ikhona indawo. Ngena nawe nansi le ankile iyafumaneka namhlanje izawusinzisa umphefumulo. Ikhona indawo na ungangena namhlanje. Oh Jesus. Hallelujah. Kosia. Oh Jesus. Hallelujah. Thank you. Thank you, Lord. Praise you. Yeah, Hallelujah. Ah.